Isema kapanabi ina Jesus Tuhani nungaba sa kakaeme di ladang ni Tuhani Jesus Isema na mangalusi suruhaw di sondoang nang peso tari parlau manang tuluat nadaw dohot mahosi tindangi itu hatta Jesus dang tahu di dok rohamu naeng mahapusan ho sai pelehon madirimu Tuhan Raja onai moloso di parit ni Sioni tarban ho do manogi ho do ngantu gotiloni tangia kun manasida diulang sendingi sai sana dok-doki unang pamorsidalian dak ngadong taletaki tung torop do penalilu na dihaholomoni dohot baho mangalusi suruhaw di